Hi guys, kardom Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Pini a-vlog sapito ke neli jirpo amen mane dak yo tik par tar basa picnic spot anda ingpi lasi. Kadokave ta nanglangdun bomoi, pini ba nelitum party choda ingpi jirpo amen lasi. Kadokave ta nanglangdun bomoi. Tar basa picnic spot along nelitum dampo lapen. Guys, nangtum kadokave atum sitame neliphan anang support tha lapen jirpo jirpi atum sitame share nangpachethang, neli sitame Karbi Anglong un alangsun do sitame neli sitame paklang bomlo lasi. Kadokave ta support pu apran ningje chelo. Nanglitum video abang le nanglang. Elo mane highway, aphrang ke highway mati di. Non abang four way kevan ma jo ali abang pu rok-etlo mane pu pu hut-etlo he guys. Jadi non ke ali dang bong jolo guys, so. Bike kevek abang risk neng guys, non dak abang ke ali mane bi-olo mati di, rasta abang bi-olo mane bike maste gari sitame car kachipek sitame asap sosung hoyo sung sung son nokok lo. Non abang mane lapu ali pathelo guys, la ali pathelo mesen mesen la sitame yo. Sitame yo non abang pu pu hor-etlo mati tong tong tang abang tangti laso ali abang yo. Yo guys, non netum dambomlo si kadokave ta nang enjoy dun non mane neli sitame Karbi Anglong alangsun ke neli sitame explore damlo mane nangliphan nangpaklang damlo. Lasi non netum kedam abang Tar basa picnic spot along dam pi lasi kadokave ta nanglangdun non enjoy dun non lapen Purne Vlogs family aphan ning sampik lasi anso channel aphan nang support tha. Lasi nangtum video abang nang enjoy tha kadokave atum sitame dei guys. Oh, lasi ilitum laso nangpo, lasi dambom nangpo lahai lo guys. Finally non ilitum abang nangle chelo yo. Dak helo Tar basa picnic spot lo lasi kadokave atum sitame vang non lapen kachini atum si ke-onglo. Kachinine lapen ketheklongle atum sitame nanglitum ta nanglang non dak lapen nanglang oi nangjui noi. Dak a place abang mepik an lo sita la along arleng abang pan abang oi guys, mane chini komri pone pine mate abang chini dalo sitame monit kevang abang dak komri pe. Lasi nanglitum a place lo guys, oh. Sam sam dolo guys, lasi nanglitum video abang langbom guys, kadokave atum non jauh jirpo dun lo. Itum non dak party chopo biya lo, abang ke asapso party kuri bo biya lo chopo dun pensi. Lasi kadokave ta nanglitum ta vang-ik non ladak Karbi Anglong alangsun ketopik mati guys ji, lasi nanglitum ta video abang nanglang. La nangli keju ason kathirik ne seng along, chanamri roche don klong te ave puji ason, nang som nat malo, charnam ne seng ri kong. Hare nang non ne ko, boham chetona elo. La ne nangphan kachetong kathirik ne seng along. Hi guys, nanglitum aphan Tar basa picnic spot abang nangpaklang elo lasi non nelitum ke pale dam abang angkol ladak an pale dam pi nelitum mane koson hadak yo mane Zonal Karbi Youth Festival viver adim along ladak center an pale dam pi lasi arlom sodan itum chedam rai pi center an pale dampo lasi Durga Puja Zonal Karbi Youth Festival viver adim mate a place along ansi nelitum non pale dam pi lasi kadokave atum sitame nanglang tha dei guys, hadak abang nelitum non pale dam pi lo. Lasi nangtum video abang nanglang bom guys dei, kadokave atum sitame lapen video kelang abang pa-enjoy noi, kadokave atum sitame enjoy noi lapen un an support non sitame un an Karbi Anglong langsun paklang damlo he lasi ta nangtum video abang nanglang pan itum non pale dam abang ke. La yo Zonal Karbi Youth Festival kebi adim along mane dak center ansi pale dampo pi lasi kadokave nanglang bom guys dei. So guys, ZKY app kebi adim mate adim a-place abang nangle chelo, ladak ke center lo guys, lasi kadokave atum sitame doro puyot ke nanglangdunlo ne pini nanglitum sitame. Dak helo adim a-place lo, lasi nanglitum adim a-place koson ma labang lang-ik tha guys dei. Dak ke center lo, Zonal Karbi Youth Festival biver adim lo, Durga Puja adim a-place lo, lasi nanglitum adim a-place koson ma nanglang-ik tha kadokave atum sitame.